Korea iki imeya Abagusi Global Radio nigotugo sanga amono mwana w'abagetutu Videlis Omingo Mochoge gucakira chinsa inye cyamambya wekira chinsa isano na isatu cyamubaso asomurobere oseria obutaka aiga no abasaye bakoegwa emirimo ogwakanwa w'ekisira amona engana emwamu Astubwate round yentangane ya kabiri ya gaturabo round ya kane atwanya kuba togosanga twakana madeni twana na chigasi cya sabasaye naboigo twakana libaro bato elanchengi imeya Abagusi Global Radio ekeumbu kyomogusi ase enchira engabuna eyo mwancho muri naboigo mwancho motegele Abagusi Global Radio nochenga chidai kaiga digo chiko mnyoka kigima. I feel like we should talk about this thing. Wikatukwande enganera iga engana ya retro muchando monene engana ya retro rocheri nene gati Abagusi sensema ya YouTube ya live wetera Abagusi Global Radio Yenda sensema ya YouTube toro wetera Abagusi Global Radio we are live there by the way ngikia kolekande usinkigenda gati yaba kanjo ye county ya Kisi. What's not happening, huh? Asenchirenga mune yumwanchu mulina boigo mwanchu mutakarale mnyoka sensema ya YouTube ya there live tunyako batokosanga asenchira bena ntebingungana ki. What is not happening, eh? Nkioro chekega ndarate asensemo ya ito asorongro itru Agusi, eh? I want you to listen at this thing, the dotega clip wekraiga onyaka bokuru birenga byonta binga naki nkiora kwana igoro ya abangina abaso yero kero women crash gones. Let's talk about this, huh? Bueno, teva no korukwa nje nkorukulide gesare kuone nyanza nje lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja igoro kanje yachite kabwata chingeni cyane chigunibere ngaenda mpaka ororo baka saa 2 chingeni chigachiri wanekera saa 2 gajaika omuntu bwekanja mako ntenga ki nga turare nere amanye kuruora mako nga chingeni echi kamate inje nimbwato mwana nkengwerere tingo nyara kurara naye ngamutigera chinga ngbono nkasinyo kingote nkokora ngatiga chingeni echi ororo ngacha bono mambi naenda nanyore echi gundete chi iga kwekera hotebye ngamugenda kurara rende chingini echinga kyare go kwanere bye korenge geitabo rore nkororo musigari oyure nkororo bwe kanjore gontenga turare nere amakonga chingeni ngamanya kuruororo kera nageche tikunga manya kuruonga muburi chingeni echiaki yani chi aseki nkoko aseki tokurara nawo makonga chingeni okange stock ne yago ombekerete chingeni ne chiani nkiokonga gase bono yabere botukonga chingeni chiani akamanya kuruorora agangani agantebi onye tori kurukende togo injerete yore konye nchenga tika chingeni echibano mambina nda nanyore chigundete ngaki bono rarere serikali ya kie nare korera iga ngotebo nkwa enjera tuchandegete taunye tokwerigeri potuko saa 12 na litokwa abantu ababekanju mubatumete baje batubwate babwata chingeni chieito na tubwata gotegemia abana kiregento kakyunkwayo tu agachoreta buno morayo ito kogo chiko korege tindi kiago tiago tuma abantu bekanjo baje babwata chingeni pada bamakuru bagotenga murare na barabu amakwa chingeni ngwerige litori asenchirenga bune yo mwancho murigenda bayo mwancho mutekere kurengana kyomongu no yakolera kuguri no mongu na yo kwerera timatinga mono serikali yetu ya county by the way manyete erong women crash kwenes yanto kwa nekma tiango to kwa nekma my friends imagine this your mother, imagine this your father. I mean imagine this, imagining your mama mino okotebwa senchirenga bune iyo ngo ikamurara monere ambaye gokoa ebinta kulire kurwe chiro tobwate mo chando ndebwensi magoste kwa gosire. Imagine this is your mother inkiora kwande gorenga ne. I don't want to tinde kubuli kende gyonsi inkiora kwande gorenga ne 0753 24 1889 Chantel Krobo atana nwale memoro bale Boas Ones matana mama bomonto asiko teberenga libya ombiribi eba ko siglo radio. Hello yes ana tumwana mindobu akire manene mbuyande ruoti ona njembu yande nje Jackson iga yuma yaja ko Nairobi loleso
onye kemano muswali na korte bintu bune zio muswali ya kwanire ekemane na barale ko sabe gavana emo tenye gazi mara moja mundu bwandi hanya umuswali buno ile ne mukayo ko te bintu binge biene kera ko ile na nabona iyo atagaye kina gyoje bintu biganda orocho mundu yalo do nyini se jiri busana chibu se ya un direction yo mundu te jira sara obesana usanga no te korona ya kire Kenya obesana onye kliniki mano muswali na motel ya magana muna ya kwanire serikali iri sana umuntu yi umuswati oyi akonye no muntu yo muri kumusaba ubusani abutwegasi ari abandi bararo liki kuna liki kuri Kenya ya change. Asante sana my brother watura mu Jackson igale magia ku Nairobi Jackson yawote yangu musubati oyo musubati oyo so musachi oyo research elio li county elio kolega sia county ya Kisii onye no kubwanya ko bagotende gwegasi okoba because it's not right, it's not good asamangana mna 0753 241889 sangangamo na inche ntabingona kyuroche nkyura arandu nende kubuli swali ndeli yonse. I'm asking you ninkyura kwa ndigero ingane what can you talk about this musubati ocho musubati okonchinyeni no musubati okwerwanerera no muntu okwerwanerera by the way no muntu nato ko serie butaka namko bade butama serie butaka wonocho serie butaka tabuka tumago sandonsi abasacha ba chiro kurwase count abasacha bali kiregasi ba chiro ba muwatire ba muirire ba ire chenchi yago sele chielo bukosele chielo butano ba ire malia kirawo chichoi ngo ikora rene roma no igwere ngane inande bya bona teba no korukwa nje nkorukulide gesare buone nyanza lakini nkunya kweligerie town ya na tamenyete nyanja goro kanje yaje teka bwata chingeni cyane cyugunibere ngaenda mpakororo bakasambiri chingeni chigajiri wanekere sambiri gayika umuntu bwe kanja mako ntenga ki nga turale nere amanye kuruora mako nga chingeni echi kama tayinje nimbwato mwana nke ngwerere tingo nyara kurara naye ngamotigera chinga ngbono nkasinyopson kingo te nkokora ngatiga chingeni echiororo ngacha bono mambi naenda nanyore echigundete chi iga kwe karago tebia ngamagenda kurara rende chingeni echinga kyare ko kwanere bie korenge geitabo rore nkororo musigari oyore nkororo bwe kanjore kontenga turare nere amakonga chingeni ngamanya kuruororo kera nageche tikunga manya kuruonga muburi chingeni echiaki yani chi asekingoko asekitokurara nawo makonga chingeni okange stock ne yago ombekerete chingeni ne chiani nkiokonga gese bono yabere botukonga chingeni chiani akamanya kuruorora gangani agantebi onye to kurukende togo injerete yore konye nchengatika chingeni echibono mambinanda nanyore chigundete ngaki bono rarere serikali ya kiena ari korira iga ngotebo nkwa njira tuchandikete taunye tokwerigeri potuko saa 12 na litokuwa abantu ababekanju mubatumete baje batubwate babwata chingeni chieito na no tubwata gotegemia abana kiregento kakyonkwayo twagachoreta buno morayo ito kogo chiko korege pindi kiago tiago tuma abantu bekanju baje babwata chingeni badaye bamakuru bagotenga murare na barabu bamakwa chingeni ngwerigeri tori ikomanyanga mbaro abange sana batanya kwesoke bakwane iga mbaro abange sana batanya kwesoke baro birengeli byabo no musubati yarure birengeli byabo no musubati yarure birengeli byaye mbaro abange sana baejeira yonsipi muntu bwe kanchago chobuya ebituma byao konya otenga mutaite morale nere ama yako ebituma byao my friend that's not good. Imagine it's your mother otabiguwo, imagine it's your husband, your wife otabiguwo, imagine muka otabiguwo na kyora igwe. It's not good. 0753 241889 asense moya WhatsApp 0716 059823 aba kusi Global Radio. Hello Mano lyo muchoge nchomo nyene. Hello Yes mbuyabo bole buya kabisa
Sheira Kemto. Aha. Ono lene nabana nyategereire amang'ana ikorumambi nabonya rojo mtandao. Watoreteire bono kiureri. Aha. Bono yeikeire igo omusacha oyu ogoteyo omusubati oyu ng'abarare nera amanye ko mwachinye ng'chia yachikoni. Mbale ngakorara nabu kiagera bono yaoro kiringa einereta bigakobwate ebinto by'omonto ebakorara nera omoiraneri. Yes. Bono gutekonya renda bang'ina ubechiro bonsi pyo mugakoina batagete igo. Aha. Oyo muchoge bono ense yerete. Aha. Omonto anyakominyoka nki omonto atakorera egasi yaye anyore ebesa yaye yekene kobwa gochigokora ebinto bunebi research eririre turube kukeoreri torirore likwanerwe nande egasi yaye angabona igatari gasi onyegaga kare gasi tabweneti ko bagasi bono iga abwenere tabe kunsiko amang'ana ayo ayagambu mbobe sana gotebyo mukomo nyene igo anyore no nyamuka yo gotebi gugo nabara na cyumusacho oyu ebigoti bono mbobe sana tiga umusacho oyu akwanerwa be kukeorere nere. Asante sana. 1605982353241889 enari namba ito esimi. What can you comment? Nkiora kwanere igoro yeng'ani. Actually it's not good. Teribu yakimana ndenjango ngati asenchire ndeyo timadinga oyo gokole kasi egasi account na chamu manyenga ngorenge. This is not good. Imagine nga mamu mino renge, imagine nga musiko mino obatabunga goikora nere amako ebintu byawo na ebintu byawo kote chiba chao. It's not good at all. Bwana teba no korukwa. Nje nkorukulide gesare. Buone nyanza lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja. Goro kanje yachite kabwata chingeni cyane cyugunibere. Ngaenda mpaka ororo bakasambiri chingeni chigachiri. Wanekere sambiri gayika omuntu bwekanja mago ntenga ki nga turare nere amanye kuruora mako nga chingeni echi. Kamote inje nibwato mwana nkengwerere tingo nyara kurara naye. Ngamutigera chinga ngbono nkasinyo option kingote nkokora ngatiga chingeni echi ororo ngacha bono mambi naenda nanyore echi gundete. Chi iga bwekera gotebia ng'amagenda kurara rende chingeni echi ng'akiare gokwanere biekorenge geitabo. Rore nkororo. Musigari oyu ore nkororo bwekanje ore gonte nga turare nere amako nga chingeni. Ngamanya kuruwa ororo kera nageche tikunga manya kuruwa ngamuburi. Chingeni ne chiaki yani chi aseki nkoko aseki tokurara nawo mako nga chingeni okange stock ne yago ombekerete chingeni ne chiani. Nkioko nga gase bono yabere botuko nga chingeni chiani. Akamanya kuruwa ororo agangani agantebi nga onye tori kurukende togo injerete yore konye nchenga tika chingeni echi bono mambi nenda nanyore chigundete. Ngaki bono rarere serikali ya kie nare korera iga ngotebo nkwa enjira tuchandikete tauni tokwerigeri botuko saa 12 nari tokwa abantu ababikanje mubatumite baje batubwate babwata chingeni chieito na tubwata gotegemia abana kiregento gaki onkwayo tu agachoreta buno morayo ito kogo chiko korege pindi kiago tiago tuma abantu bekanje baje babwata chingeni pada bamakuru bagotenga murare na barabu bamakwa chingeni ngwerigeri tori. Not good at all. Not good, and I'm not happy about it. I'm not happy about that. What can you talk about this? Ninkiora kwande igoro yenganeye. Akurukubuna Sergeant Raulensa from Chinsamocha in Bakasigal, Chinsamocha and Robin on Amentabo. Those guys who call themselves a Kanjo, they need to style up. Huyo, mama, she needs to take a step. Tematinga omusubati na inyorete na hamu inyore umusacho yo risache lyo engite yoro sana ekomosumbua 16059823 enere namba ya WhatsApp karunge birenge biao ntebi ngunga nkiora kwanirigo renganeyo. What can you talk about that? Ninkiora arute mbono kimuntu kiora arute mbodo kiora arute igoro yenganenga muneyo. It's not good. Imagine it's your mama, imagine it's your sister, imagine it's it's not good at all. Terigo sound buya? It's not good. Yani igobono aba mama baito bako ni chinyanya bako ni sukuma
Bakonia managu. By the way, there's something we don't know. This lady, we come from the same place. Tokurua Saamo. This lady, etomente Nyanchwa, also live in Nyanchwa. And she's one of my customers. She's one of Nero Kongo Chine Kirenta Catalinagu. I go there. No monto continue buya, no monto kweligeria, no monto wato mugaka, no monto wata bana. It's not good at all. 1605 9823 ochake na 07 0716 05 9823 asensemo ya WhatsApp, asensemo ya line yetu ya studio 5324 1889 ochake na 07 0753 241889. Nkiura kwa ndegero yenganeye. Oyo no musubati okoni ebinto, no musubati okweligeria asechiro ito yabo songo, omuntu oli kuruka bakore komna kanjo abasikali be county, anigo achitaka imu kichinyeni chiaye, okosoba kaimu kichinyeni chiaye chigunibere, bakaira ase county rogoro, kurenchi ngi mungino yachito chiri kichinyeni echo maragoba, ange sambiri chabutuko, nigo musacho yomo, omunyanyimbo yomo be county, amotebetinga barare nere amaiko mwachinyeni echo. How does that sound to you? Na kingane yo okoyira na kyo okoywa engane yo kwananga monanche 1605 9823 asensemo ya WhatsApp ochake na 07 5324 1889 ochake na 07 asireni yetu ya studio anyakole higa Kenya gose Africa 075324 1889 namba yetu ya studio na reyo waka andons pia sole nsengima kwa nangamo na intwe. How does this thing sound to you? Na kiengane yeko sound go chia sole. It's not good at all. It's not good at all. Kuma njwa na accident na yabaira sansome ya Kyogoro. Kiss Ogembo Road. Kuma njwa nga accident na yabaira sansome ya Kisi Ogembo Road asansema ya Kyogoro. But my question is, engane na Kyoko yirira na kiwa takundengane timanzo kwanyigo. Let me play it again. Weigwere uigungana kebintebire umusubati oni ga continue by the way ase echiro ito ya bosongo wono umusikali yo mokanjo ekirachi te bayigo bashita kwa chinyenchi ya kurwa se chiro bakahira chiguri imbere. That's a lot of money asomuntu kweligeria. Ekirachi tukuri chinyenchi ya osikuwa chinyenchi ya umusikali yo mukuru wa se county yakamudenga goika barare nere ambaye ko mwa chinyenchi ya. Is that right? Is that it's not good. Igwerango. So ebirenga bya ombere bi ose monu kyora arte na kikwa igwere nganeyo nkyora kwa negero nganeyo. Bwana teba no korukwa. Nje nkorukulide gesare. Kuone nyanza anje lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja. Igoro kanje yaje teka bwata chingeni cyane chigunibere. Ngaenda mpaka ororo bakasambiri chingeni chigachiri. Wana kera sambiri gaja ika omuntu bwe kanja mako ntenga ki nga turale nere amanye kuruora mako nga chingeni echo. Kama te inje nibwato mwana nke ngwerere tingo nyara kurara naye. Ngamutigera chinga ngbono nkasinyo kingo te nkokora ngatiga chingeni echo ororo ngacha bono mambi naenda nanyore echo gundete. That's not good. Eiteri buya na endeteri koba buya na ende njanya koba buya. Birenga bya ombere. Akuru kumna Beatrice Kionde atavana kutoka chinsa mchafara Keri Nairobi niko ndani. Logged Londi Nyabuto na ICU. Jackson Nyabuto na Karodire. Jackson Ayuma na Karodire. Josi Kemu na Karodire. Nyewe kanjo inasumbua sana kina mama. Wacha ongwae amchukulie sheria kwa maana ni huzuni kabisa. Asante sana. Akuru kuna Gladys Siko atana nipo ndani. Isaac Atege akurutinza mchaki tui logged in. Akuru kuna Steve Nyamsi atana nipo ndani. Omonto yo abutuegasi. Asante sana. Gladys Siko atana ni ujinga sana angemwambia ampe pesa kuliko kumwambia alale naye.
huyo kanjo achukuliwe hatua. Asante sana. Edina Kimago Tabaiga, Wakire Fidelis, kurwa jinsa macha diaspora, na onde imeomuroblia. Asante sana, Nyasaye na tuanchite. Ebirenga libya umbiribi. I wanna look those messages chukwanda igoro ye nganeye. Nganeye terango kinonya ngake, nganeye teranso amutu nonye ngake. I'm not happy at all. Tindago kiwa igoro ye nganeye. Tindago kiwa nonye ngake, igoro ye nganeye. Imagine ngoyu mamumino, otabe ngo ikarara mono muntu kanjo amanye komo achinye ni chiaye. Tari stoki ya mubekerte? No. Tari kenda mubekerte? No. Echine chingenchi ya kuerigalia, no muntu kuerigalia, it's not good at all. Ebirenga libya umbiri bigoro yenga neye. Edina Kimago Tabaiga. Aha, in fact egente kyo ne kebe mono. Ekero omuntu yo agotebya omusubati oyueti abarare nere. Ekyo negento ekebe mono. Omuntu yo okanjo airurege tambokero kolengana moneli chiko. Asante sana. Sif nyamsi agotebaga mpe omuntu yo arwerete. Aha. Asante sana. Timatingana kia ukwana Steve, I'm not getting you very clear. Naboko yirolere SMS yao nyara kwa kingo sanga amonaye ngunga ebirengeri bya umbiribi. Asante sama ya YouTube we live there karunge ebirengeri byao. How can birengeri kyoraru igoro yo muntu ngabunoyo research alinge buneli, and I'm very much sure this somebody who is married. By the way, abantu mbarora bange bagwetera mangana ngabunaya, they even don't talk. Batali gukwana because of this. Onesimus yagotebaga boss, this man must be sacked immediately to serve as an example. Montoyo arusigwe gasi asafu an example wochia asabantu band. Imagine talibono taliyomo igona bange bakole ruga. There are many bakole ruga batali gukora kende gyonsi. Na bange bakole ruga batali kubolia kende gyonsi. Ebirengeli bya ombiribi. Birengeli bya ombiribi. 0716 059823 asensemo ya WhatsApp. Abagusi Global Radio. Abagusi Global Radio. Wakire Fideli. Na bokire buyama mi. Ela kuma bokira. Igaige toboge tegwero. Bokire buya edina kemo kwana ko diaspora. Na ko igore. In fact, I'm chadaro na ndio ko kinaro de kego tara. Aha. Ekitari gento kiaso muntu kwerigege. Aha. Ebore ni nayo musatso yumukago gotebwe bintu binga bunenyo. Aha. Na kyokwira. Aha. So the only solution that I tell you okwaro mentorendo tokagera satare. Aha. Tingate que step yo musatso yo ne yenyare kana atomuka. Aha. Yeah. Asante sana. I am Biamon. 16059823 asensema ya WhatsApp, asensema yesimi ya itonigere 0753241889. What can you talk about this? Birengeri bya ombiri bigoro yengane sanganga mona inche. Bwana teva no korukwa. Nje nkorukulide gesare. Buone nyanza nje lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja. Igoro kanje yaje teka bwata chingeni cyane cyugunibere. Ngaenda mpakororo bakasambiri chingeni chigajiri. Wanekera sambiri gaja ika umuntu bwe kanja mako ntenga ki nga turale nere amanye kuruora mako nga chingeni echi. Kama tayinje nimbwato mwana nke ngwerere tingo nyara kurara naye. Ngamotigera chinga ngbono nkasinyo kingo te nkokora. Ngatiga chingeni echiororo ngacha bono mambi naenda nanyore echigundete. Chi iga kwe karago tebye ngamagenda kurara rende chingeni echinga kyare go kwanere bye korenge geitabo. Rore nkororo. Musigari gwe kan. Musigari oyure nkororo gwe kanjore gontenga turare nere amakonga chingeni. Ngamanya kuruororo kera nage chetikunga manya kuruonga muburi. Chingeni ne chiaki yani chi aseki nkoko aseki tokurara na makonga chingeni okange stock ne yago ombekere te chingeni ne chiani. Nkyo konga gase bono yabere botukonga chingeni chiani.
akamanya kurora agangani agantebi o nganye to kurkende to go injirete yore ko nyinga tika chingeni chibano mambinanda nanyore chigundete ngakibona urarere serikali ya kiena ari kurira iga ngotebo nkwa njira tuchandikete taunye to kwerigeri po tuko saa 12 na litokwa abantu ababikanju mu batumite baje batubwate babwata chingeni chieito na tubwata gotegemia abana kiregento ka kyonkwayo twagachoreta buno morayo ito kogo chiko korege pindi kiago tiago tuma abantu bikanju baje babwata chingeni pada bamakuru bagotenga murare na barabu amakwa chingeni ngwerigeri tori 16059823 sansema ya WhatsApp akoro kuna faith murago tebaiga. Let that man be taken a step. It's like imekuwa mazoea yake kila wakati huwa anafanya hivyo ndio iwe vunzo kwa wengine pia. Inadhihirisha kwamba si mara ya kwanza, it's not the first time amewaambia kwamba walale naye. No, imekuwa mazoea. So what can you talk about this? Inkiora kwande igoro yenganeye. 0753 24 1889. Ene namba yetu esimi. Ninkiora kwande igoro yenganeye. It's not pleasing at all. Telikogokya nengane mbe nengane ntwambu nengane mbeke gimo mwancho moligerere naboigo omwancho mo tegereri. Ntogo isaransa kuligereria gukunererwa ase ogoseria obutaka. Bono kirali tukorie iki imeya Abagusi Global Radio. Nigo tugosanga amono mwana w'abagetutu Videlis Omingo Mochoge. Guchakira chinsa inye chamambia. Wekira chinsa isano na isatu chamubaso. Asomorobiri oseria obutaka. Aiga no abasaye bakoegwa emirimo. Ogwakanwa wechisira. Amona engana emwamu. Astubwate raundi ntangane ya kabiri ya gaturabo raundi ya kane atwanya kuba togosanga twakana madeni twana na chigasi cha sabasaye naboigo twakana libaro bato elanchengia. Imeya Abagusi Global Radio ekeumbu kyomogusi. Tikango turata kuna engane yo yaletireliro cha semitandao engane ya banta bange ba kwaneire engane yo ndenkwaligera somotana engane yo tara. It's not good at all. Telekoleta bigi changia asigusi yaitu. Tumebirenga libya ombiribi. Abagusi Global Radio. Abagusi Global Radio, hello. Wakire buya ngoyo. No mwenjine Bernard ko Nairobi. Ai Bernard. Wakire. Bokete buya ko gure ngane yo. Ngane ya stile sana. Oni ndokero umusikali yo na bakole tumuswati ndo. Naende bono chochi asara naende ebitu bya biasara kire. I think it is time we want them to went to change to go na gender equality. Abasikali abakonjo. Igo konyara bange stande bana basacha. And that's why bakunde abantu sana. Tuwa kanyoro monto kwana sanjo mbaya abeke gender equality. Eke ya ko no muswati olingeita la kutala ko muswati omwabo beko. True. Abale como programa vera. Ana kya como konya. Yes. Nande ento kende tirango tuligeria abantu ba twakona I think na bara ibaito mbategerete. Twakona na abantu bakuli kukigasye mona abasikali abakanjo. Nabaswati. Wabe na abantu basomete. Baku understand the problem ya abantu bonse. Umusikali tigasyo asyumwango na mamu mwabole ngo sen muswati mwabole ngo koreruwa. Yes. Nekiyali ko iwasa arenge. So iko musikali na wende batekeri watua. Mara moja ko tasokoro maberandos. Asante sana. Elinde befunza abantu bana. Asante sana. Bien. Abagusi Global Radio. Hello. Hello, Abagusi Global Radio. Yes, ngoyo. Mwana kwa bagetutu yemera mwene state. Yes. Oruga chinka moto kwa.
igoro mutandaro yo baka laboro muye. Aha. Naendo gukorera. Yes. Ikisali bene so kero kwenye oranga mwe Aha. Maya kwenye oranga nayo kote imamu mine murare kumu. Yes. Tenare kote ba ase serikali yetu. Aha. Omo sache yo mokeru getambo kero kwa mkumere. Aha. Ande kia kutia kaba ande senge tatu tunokuja first round maybe hiyo ndio ndia anafanyia wengine lakini wanashindwa kuongea. Aha. Wana pati mbaya anyora toyo otanti kwa manganayo. Aha. As far as abanyina maybe onyora nga almost bati ondise atagwa tene chielo. Aha. Mostri ekerko kore dia kere to kubogoriero. Aha. Kusudi eroni yeto konye kwa kanene kuko nyawale na koragera. Aha. Then my friend you say teach me it's a lot of money not quite so alone. Yeah. Kile kiweza nyingi sana kile maabuti sana gede ndetse bona ndogo mu yuga tira tangu takira na tangu korera. Aha. Maybe no ni ran rolling mo tevere ngaba mukura na tokai tari na ni biashara tabwate. Aha. Serikali yetu pigeri yereri kuya. Ekonya bangina baito. Aha. Atenye trago no to tegende tenense. Aha. Chenara ko tebonye ndiya nyari kanonye. Obu kwati yuka maeto monzo yo. Aha. Aligwa tango toka ane keruga abu aho connecti nyeni echi na kumu kergoja tano mega siya yese nene immediate on the spot. Asante sana. Ndiyo mwana. 16059823 free asensemo ya WhatsApp 532418889 ochake na 07 asereni yetu esimi oyino musubati wakole biasara asichiro yetu ya bosongo oyino musubati okwerigeria oyino musubati wanyita koseri obutaka uroche nigo aureti chinyeni chiaye chigunibe that's almost 5-6,000 7,000 8,000 chibe chijirabe ekiraho chigoliki chinyeni cyo sakubwa chinyeni cyo musubati wa musacho yamaga mutenga boikabarare nere amako mu chinyeni cyo is that recommendable is that right ninkiora kwande igoro yengane yo 16059823 ochake na 07 asensema ya WhatsApp 532418889 ochake na 07 asensema ya yetu yesimi eigwere naende bona teo no koruko nje nkorukulide gesare kuone nyanza lakini nkunya kweligerie town ya no tamenyete nyanja igoro kanje yaje te kabwata chingeni cyane chigunibere ngaenda mpaka ororo bakasambiri chingeni chigachiri wanekera sambiri gaja ika umuntu bwe kanja mako ntenga ki nga turare nere amanye kuruora mako nga chingeni echi kama te inje nimbwato mwana nke ngwerere tingo nyara kurara naye ngamutigera chinga ngbono nkasinyo option kingo te nkokora ngatiga chingeni echi ororo ngacha bono mambi naenda nanyori echi gundete chi iga bwe karaho tebye ngamagenda kurara rende chingeni echi ngakyare go kwanere bye korenge geitabo rore nkororo musigari bwe kanje musigari oyore nkororo bwe kanje ore kontenga turare nere amakonga chingeni ngamanya kuruororo kera nageche tikungamanya kuruonga muburi chingeni nechi aki yani chi aseki nkoko aseki tokurara nawo makonga chingeni okange stock ne yago ombekerete chingeni nechi yani nkiokonga gase bono yabere botukonga chingeni chiani akamanya kuruorora agangani agantebi onye to kurukende togo injerete yore konye nchingatika chingeni echi bono mambinanda nanyore chigundete ngakibono rarere serikali ya kie nare kurira iga ngotebo nkwa enjira tuchandikete taunye tokwirigeri botuko saa 12 nari tokwara abantu ababikanje mubatumite baje batubwate babwata chingeni chieito na tubwata gotegemea abana kiregento
ka kyonkwayo twagachoreta buno morayo ito koko chiko kore getindi kiago tiago tuma abantu bekanjo bacha babwata chingeni baadaye bamakuru bagotenga murare na barabu mama kwa chingeni ngwelike litori 16059823 asansama ya WhatsApp 53241889 ase elaini yaito yesimi kwana ngamo na inche karungo rutango mboto karunge birenge lyonte nga what can you say ninkyora comment igoro yenganeye oyo mamo mino oyo moiseko mino oyo nanti yao abana bible bao bakorwa sencherenga muneye what can you say about it 0753241889 Lawrence na so SMS yao Dorcas napoka utawiga very bad indeed live from Manama sante sana live kuchinse mocha Manama Dorcas napoka utawiga that man should be in jail he is like COVID-19 huyo akona ugonjwa afutwe kazi immediately. Asante sana mami, asante sana. Birengeli byao. Tumete ebirengeli byayo ndigereti ayo ntegereta sebiromne byabono. What can you say? What can you comment about this mama, about this sister, about this uncle, about this imagining oino monto mino karugo. What can you say about it? 16059823 enero enamba yaito yesemi. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Ila sisi wanadamu hatuko vile vile. This is Millie Kekeri, Imeya Abagusi Global Radio. Gosaria obotakana omara wabage tutu Delis Mochoge. Nabo tugenda tokoseri botaka senchirenga buneyo lakini wakatebaniye ke maene imagine ngoyo mwesiko mino oyo mamo mino oyo mbabo mino ogotebunga goikamura monere ama ko achinyeni chiao actually chinyeni chiao golete chinyeni chiao goleta yo monyene na yo chete duko kagora chinyeni chiao denga you must ngonye mukorara monere tokonyora ni chiao is that right? That is not right. And the buena artigo this so-called man okurukancho niga bwento como de chinchera ao abuenerte konyora chinyeni chiaye osamo the right channel to follow eyanyol chinyeni chiaye tali como tenga goikabarare nere no that one is not good at all. Actually we come from the same place no tomente twensi nyanchwa oyino musubati bwanchite go selyo botaka asoko ni chinyeni nere nkogenda nagora lina ukurua sale chinyeni kurua sale sensema ya daraja 2 but when I see pizza no it's not good okoranga igobona baskali be county na bakwirira sencherenga une is this a trend enara mangana bakora botambe ibere chatiraire chirage chinsa isa ne mochabo mu baso aronona kitora akonye arononga kitora akonya abantu banga bunaba arononga kitora akonya abantu banga bunaba otherwise na kiayora arwe ninkiora kwanda igoro engane 0753 241889 asensa ya YouTube ya live there na obo igokuru birengeli byao abakoli ke SMS ya nyaka bango nsoma ninkiora kwanda igoro yengana eye ninkiora kwanere igoro yengane ya hakunde bana yankunire yop akoruna yop kerubata na very bad James ocharata na fanya hivyo bro Eliza kwa muza na gaki obuo nobo nerelia pole mami likononke liyo libwatwe ase gosie kerua amanya anga bunayo atanya ali tumatinga na kyako likaiga ngatengo muntu yo anyare ko baga ko bwato we are live asense ya YouTube. I'm waiting for your views ebrengere bia omberebi
ebirenge ribia ombiribi bona teba no korukwa nje nkorukuride gesare buone nyanza anje lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja igoro kanje yachite kabwata chingeni cyane chigunibere ngaenda mpaka ororo bakasambiri chingeni chigachiri wanekere sambiri gayaika omuntu bwekanja mako ntenga ki nga turare nere amanye kuruora mako nga chingeni echi kamote inje nimbwato mwana nkengwerere tingo nyara kurara naye ngamutigera chinga ngbono nkasinyo option kingo te nkokora ngatiga chingeni echi ororo ngacha bono mambi naenda nanyore echi gundete chi iga gwekera gotebia ngamugenda kurara rende chingeni echi ngakiare gokwanere bie kurenge geitabo rore nkororo musigari oyure nkororo bwekanje ore gonte nga turare nere amako nga chingeni ngamanya kuruororo kera nageche tigu ngamanya kuruonga muburi chingeni nechi aki yani chi ase bona teba no korukwa nje nkorukuride gesare buone nyanza anje lakini nkunya kweligerie town ya na otamenyete nyanja igoro kanje yachite kabwata chingeni cyane chigunibere ngaenda mpaka ororo bakasambiri chingeni chigachiri wanekere sambiri gayaika omuntu bwekanja mako ntenga ki nga turare nere amanye kuruora mako nga chingeni echi kamote inje nimbwato mwana nkengwerere tingo nyara kurara naye ngamutigera chinga ngbono nkasinyo option kingo te nkokora ngatiga chingeni echi ororo ngacha bono mambi naenda nanyore echi gundete chi iga gwekera gotebia ngamugenda kurara rende chingeni echi ngakiare gokwanere bie kurenge geitabo rore nkororo musigari oyure nkororo bwekanje ore gonte nga turare nere amako nga chingeni ngamanya kuruororo kera nageche tigu ngamanya kuruonga muburi chingeni nechi aki yani chi asekinkoko asekitokurara nawe makonga chingeni okange stock ne yago ombekerete chingeni nechi yani nkiokonga gase bono yabere botukonga chingeni chiani akamanya kuruorora agangani agantebi onye tori korukende togo injerete yore konye nchenga tika chingeni echi bono mambi nenda nanyore chigundete ngaki bono rarere serikali ya kie nare korera iga ngotebo nkwaye enjira tuchandikete taunye tokwerigeri botuko saa 12 nari tokwara abantu ababikanje mubatumite bache batubwate babwata chingeni chieito na tubwata gotegemia abana kiregento kakyunkwayo twagachoreta buno morayo ito kogo chigo korege tindi kerenko romo subati ondakolera igonkorra bobe sana. I feel pained. I feel like it's my sister. I feel like it's my mom. Okolera sencherenga buneyo abasacha bunabo batonyarire Elisa Kwamoza atanga abantu banga bunabo batonyarire. Asante sana ngoswanda second semelyo wakana chideni ekegesi kirabosyo tunyaka batoko sanga tuakana madeni asencherenga buneyo mwancho muligerere naboigo omwancho mo tegerere bwabagusi Global Radio. Bye bye. Kidega chinsi ni chirabosyo tunalipa deni, yani operation pesa ya